Ini pora ini dulu. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, keluar pemain nomor punggung 11, Yance Sayuri. Masuk pemain dengan nomor punggung 71, M. Mufli. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, keluar pemain nomor punggung 24, Rizky Eka Pratama. Masuk pemain nomor punggung 7, Victor Deton. Gol untuk PSM Makassar. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, keluar nomor punggung 9, Ramadan. Masuk pemain nomor punggung 10, Everton Dasi. Gol untuk PSM Makassar dicetak oleh pemain nomor punggung 80, Wiljan. Wiljan. Berakhir sudah pertandingan pada hari ini dengan skor 4-1 untuk PSM.